Senter mak. Meli. Iyo. Kau dengan siapo meli? Ado dengan kawan sekolah. Ya, siapo namonyo? Darmawan. Darmawansa Balik Wijaya. Balik Wijaya, Om. Ayo, benar. Sudah, makonyo kami tahu. Ya? Mana wong tuonyo? Ya kan? Oh iya, Pak, kami minta bantu dulu sementara ini. Ya. Iyo. Mantap. Lanjut. Unit 1 Jatanras menyusuri lorong kediaman pelaku curat di dalam rumah hantu, korban wanita, tas dan HP dua hilang. Siapo namo kau, oi? Darmawansa. Ah, berapo ikok HP yang kau ambek? Oh. Cak mano caro kau ngambek? Tas tu campak, Om. Dak. Idak, bukan aku nian, Om, ngambeknyo, Om. Tas, ih, aku tas dio tu kan dijambret dalam rumah tu. Nah, iyo, aku dak tahu, aku tu nyenter kan, tukang cari apo sendal lepas tu kan. Ya, oke, dapat HP duo ikok. Nah, iyo. Sikok kau jual ke siapo? Di mamang aku, Om. Ah, sikok lagi? Sikoknyo ini di Sultan. Ah, berapo kau jual ke Sultan? 1.300.000. Ah, yang sikoknyo Oppo A3s? 400. Di siapo kau jual? Mamang aku. Tasnyo ke mano? Dibuang di ini, Om, Jeko itu nah. Pengembangan pelaku curat di Simpang Sungki. Nit. Di mano rumah hantunyo? Bisa lari? Tidak, Om. Lari lah. Tidak, Om. Oh, ini. Balik tu lah, eh? Balik tu lah, masih dapat dia kan? Dapat kan? Ayo, Mir. Situ, dari sini, dari situ. Kan aku ngomong ke balik tu lah, ya dak? Bener kan? Dapat tu lah, pasti. Dapat tak? Ini, eh. Mano yang suaronyo? Di dalam rumah hantu. Iyo, aku tu lagi nganter ini budak tu keluar. Oke, kan? Ini rumah hantu, ini pintunyo. Oh, iyo. Tempat kamu jago. Di mano terkapar ini? Di situ, nah. Di situ di mano? Dia ni nak masuk. Mak masuk, mak mano budak tu lah masuk. Amen pas nak masuk rami, wo. Budak tu lah masuk, nah. Aku tu lagi nganter keluar kan, takut dia tu. Tas tu lah nyampak, nah. Sini. Iyo, di sini lah. Lah nyampak. Lah nyampak. Bukan oleh aku nariknyo, Om. Siapo nariknyo? Tidak tahu, Om. Itu kan kamu bongkar terakhir. Iyo, dapat tu. Sebelum mereka ni, kamu lah nyari kan? Kami nyari ni, pakai senter, terang. Kan kalau nyampak di situ lah barang. Kau tahu kan kami nyari? Tidak tahu, aku lagi keluar itu, nganter keluar. Berarti kau nyingit HP tu keluar. Iyo. Nah. Kan tahu kamu terus. Lihat kau tu, di mano kau buang tasnyo? Tasnyo kau buang di mano? Sano. Di mano? Di mano? Di mano? Di mano tasnyo? Hah? Bapak dia ni. Pegawai martabak. Oh. Di Jeko ni angka buah. Di mano? Yo, tunjuk, tunjuk dari mano? Kau nak dibawa dulu baru, padahal aku nak ngomong balik lah. Aku tunggu. Duit 50 ji korban. 50. Korban ngomong 50, kagek korban ke kantor ya. 30-nyo kau ambek. Hah? Awas, lubang, tak masuk. Terjerumus dalam lubang yang sama kau. Betul. Ini rewang kau maling bukan, oi? Ini jugo. Ini jugo. Mano? Jeko mano? Mano? Nah. Mano ini Jeko? Jeko, Jeko kau tu. Itu tadi ayammu ni. Mano? Sini. Sini, pipi ini. Ah, aku tidak ngapa-ngapa, ah. Sini lah, sini lah, sini lah. Pasang banyu. Pasang ini. Oh, mungkinkah diri ini Mana kau jual? Woi, kau jual kau di mana? Sini lah. Di banyu apa di sini? Kalau nyampak ni kosong nah. Menjadi permata seperti indah. Samping kau yang ajar, samping. Nah, iyo. Di sini kan kau buang. Jam berapa kau buang? Yang sesudah itulah. Gua habis bongkar-bongkar itu. Kau lari dulu. Ya, aku bawa sini, Om. Terus aku baku, baku, baku. Baik, baik. Balik, balik lagi ya. Situ lah nian, ya. Iya. Jam berapa kau buang? Sebentar itulah. Jam 2.30 berarti. Aku nak jual juga tasnya.